Ya, selamat betemu baru begulai enggau aku ba channel Siput Belang. Nama berita kita semua? Nya peda kita nya nyo betekijap kita dia. Iya ngasuh nekan ka subscribe ku iya madai hau. Jadi aku ngarap kita semua ke tetap nitih ke channel aku tu. Dini endur kita diau di menua tu. Ngarap kita terindang au. Iya betemu baru kitai bala peninga semua nama berita bala kita madi ku ngarap kita semua munyi ku jaku ku keterubah tadi semua kita gerai nyamai lantang senang neh. Nyadi aku tu minta ampun madah ngagai kita au laban cherita kitai tu ba channel Siput Belang tu au. Jauh amai takah pia ko bala ukai pia madai laban aku tu pan mayuh ga cherita bukai ka deka diadu ka aku nyadi aku minta ampun tau nitih ke ripih enggau kitai tu seminggu tiga kali aja iya au nyadi enti bisi maya lepa ila ila aku madah ka kita baru bekeni ko tusun cherita enggau kitai tu au ba channel aku tu lalu pia mega maya ke bisi penusah penusah ke enda disadang aku datai nya lah kebuah. Nama tu enggau ba channel aku tu cerita kitai ke baru tu ba Lepung Mali tu au ba Siput Belang tu iya nya kadang-kadang tejanggal mimit. Nyadi aku minta ampun ngagai kita semua au. Iya bala menyadi semua ngambika awek jam kitai enda tebasau au cerita kitai ke sekali hari nya enda nama tu cerita sida sebuat ke mansai ba Lubuk Mawang neh. Iya nyadi. Nya lah maya nya sida eh sebuat bala sida indu ke nyenda temu sida ari ni penatai pia meh ko Suda tu tadi laban Suda nyangka nya bala bakih iseh enggau jata nya meh nya ngumbai nya sida ari ulu nyen tauka ari ilei nyen pia ko ati tu deh sada nya tu Suda tu deh. Udah nya deh sida sebuat pan madah ke bala bakih sida nya pan madah diri empu nyuka mutar kediri pulai laban ikan ke ulih sida sebuat nya numbas iya ni ke tambah ke ikan impun ke ulih sida nya deh eh ke ulih sida iya nama temansai ari nya deh dini tambah ke agi ga enggau ikan ke ulih sida ke nubai tadi. Nya ke nya ku iya. Nama agi deh ndai wai. Pia ku sida nyin, Wai Jata, wai Iseh, kami sebuat tu nyuka mutal kediri tu. Pia ku sida nya wai madah deh. Au meh wai, pia lah ku Jata enggau Iseh tu. Nyadi tudah suda tu agi degi-degi berati ke sida sebuat. Kami sebuat tu bekenya meh. Ka mutal kediri ga chukup ga udah tu deh spek aku. Pia ku Jata nyawan indu nya tadi weh. Nama agi deh baru ka mutal kediri deh sida sebuat. Sida nyen bekenya ga. Enda te enda mukai-mukai iya neh indu nya tadi enda. Ndai oh wai wai suda nama tu kami tu bekenya meh ka mupuk kami tu sebuat nya enda tingat ke ngangau madah ke dei tadi pia ku indu siku nya neh nya baru tingat deh suda au pia meh wai mupuk meh kami tiga tu bekenya meh pia ku sida iya nyaut. Indu nya tadi deh. Nya meh ku iya, terima kasih meh ngagai kita tiga. Manah amai kita tiga enggau kami tu begulai. Pia ku sida nya neh madah ka sida tiga nya enggau nadai ngawa nya wai. Pia ku sida tiga nya ga nyaut jaku sida nya tadi deh indu siku nya tadi. Tak bedan tu sempat tudah indu nya tadi deka bejaku baru peda udah wai, ko. Lalu disambal kisah nyaut jaku deh. Ndai sama-sama meh wai kita sebuat bekenya meh manah enda ga begulai enggau kami rindu begulai enggau kita. Pia ku Isah nya nyaut tadi. Nya meh te nyelai ke tanya ke tu wai pia ku Isah ga. Aku tu lama ga kitai sebuat ke udah begulai mansai enggau beribun ke ikan tu tadi. Te enda enda nanya. Ari ni penatai kita? Aku tu terik wai, pia. Ari nya meh wai, pia ku Jata ga, aku tu bekenya meh. Enda kala meda kita. Nya meh tudah suda ku deh nyo benik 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 ninga jaku Iseh enggau Jata ke munyi nya. Nadai meh tudah. Suda tu nemu tadi deh kumbai te bala bakih Jata enggau Iseh deh orang nya tadi deh orang indu ke enggau sida sebuat ke beribun enggau begiga ke ikan tadi deh mansai deh ne enda kita. Peda te senyum wai indu nya deh ninga tanya Iseh munyi nya. Neh. Iya, amai ke nya wai, lama ke kitai sebuat udah begulai, kita tiga ke nanya nya nadai salah, enggai ke kita enda nemu sapa kami sebuat, pia ku indu nya tadi deh. Nyadi jata Iseh suda ngambika kita nemu deh sapa kami sebuat tu tauka aku tu. Nyadi aku tu meh ke sima. Aku tu meh dara bajik mata bekepelik kalih ke lemai. Aku tu meh dara peruji ati ngasuh orang lelaki ke kemping ati mati sanggup enda makai tujuh hari tujuh malam tujuh lemai. Aku tu meh ku iya Bunsu Baya ke nyaga lubuk Engkabang kulu ari lubuk Mawang. Bunsu baya ku tu. Pia ku iya wai. Enti sema kita sebuat ku iya. Puni wai. Udah kita tiga tadi. Tang nya meh ku iya laban kita sebuat tu enda puni pemanah kita sigi tetap kami kenang. Pia ko neh, nyu tekenyit ati iya. Dini ka enda tekenyit ati wai. Utai ke enggau sida nya tadi semua nya tadi tak bayar magang-magang. Nya ninga kita nama kebuah nya deh. Bisi ngasuh ati suda tadi deh alit mimit. Madah ke kayu api, kayu api ku dini bisi meda utai ke kayu api ke dibai sida. Nemu kita? Ko orang madah nya. Ko baya. Kayu sida iya ko eh ti belau nya tuman tauka undang kitai nya deh. Ya pia ko orang tuai madai bala manik bisi meh ke dinga-dinga ku nyebut munyi nya deh ba dunya sida baya din deh. Nyadi ko kitai nya ikan meh ko kitai peda sida lain laban kitai tu enda sama deh. Tang ba nya tadi meh Yata Suda enggau Iseh ku iya laban kita ke nadai puni. Nadai berubah gamal kita peda kami enda sigi tetap baka anak mensia deh. Enti sema kita nya bisi puni lain kita peda kami. Pia ku inya deh ku Simai tadi madah. Nya indu ke bajik siko nya ko Simai nama Bunsu Baya. Nyadi. Kena kami ngenang pemanah kita tiga deh kita anak mensia, Simai, Suda Iseh, enti sema kita bisi penusah sebelah ai, tau deka ngau ke nama aku. Oh ni deh endun ti nya, Simai, aku tu bisi penusah tau ba ai tu pia ku kita. Pia ku Bunsu Baya Simai nya tadi madih wai. Nih. Enti sida tiga nya bisi penusah ba ai garam semua nama deh manah ga utai tu ne wai anang umbai sida jai kitai ne. Nyadi ku iya enti sema kita tiga puni enda nemu aku wai ku iya madah laban kita nyu ukai mensia peda aku enggau peda bala kami nyu jelu kita deh peda. Pia ku iya madah ngagai sida tiga. Sida tiga nya nyo rangap rangap deh ninga cherita tudah Simai nya tadi deh Bunsu Baya nya neh. Nyo enda tepansut ka jako sida tiga. Kami tu deh sudah iseh ku iya jata ukai orang ke jai kami tu madi. Pia ku Baya nya Bunsu Baya nya madah. Semadi meh kita te puni. Ku iya, kini-kini kita nurun ke ai. Nya meh kita nya ke peda kami lain deh nyuba balik nyadi jelu peda kami. Kadang-kadang tubuh kita nyau jelu bukai, kaki kita agi kaki mensia. Nya meh ke ngasuh kami saru. Ba pemuni kita anak mensia ba kami agi ka sekali nya deh. Engka meh kita nya nadai nama deh. Semina ke bisi ke bebekau peda kami deh, lain mimit. Nyo sampai ke tujuh kali pemuni kita ba pengidup kita deh, dinga ke pesan aku tu, pia ku iya wai. Bungsu baya tu Simai tu ai madah deh, nyo ukai mensia agi kita peda kami. Ni nya ke baka gamal babi, ni nya baka gamal kera. Macham meh gamal kita bebali peda kami. Pia ku iya madai nya dinga kita. Au. Bala kita ke ninga ke channel aku tu nama utai padah ke Bungsu Baya nya tadi neh. Kada enda baka nya wai utai ke nyadi ke peda kitai, ke ke dinga kitai ke bacha kitai ba news. Ambo aku aja nya aning ke kita nama tu ngamai ke cherita aku tu deh engka neh. Nya meh ku iya ba tubuh kitai mensia. Pama nya bisi tujuh kali udah puni. Nya ka pedih ka deh tipang neh. Ba ku iya. Nya meh pesan ku ngagai kita tiga enti sema te ngasai ke kenyap enda manah nama semua anang mindah kita. Ku iya, enggai ke kita nya saleh burung nama. Nya meh kita ke puni deh kadang-kadang bisi kena sipat kami, kadang-kadang bisi kena ketup kami laban kita bisi puni mimit deh. Kenya ku iya, kami tu ukai baya ke jai kami tu. Jata, Iseh, Suda, baka kita kami tu enda ngachau kita sengapa. Tang enti kita puni nya meh ku aku nya tadi deh. Kami tu legi nyo bekalih deh mata deh. Nyo ukai mensia kita peda kami. Nya meh. Kena kami ngingatka kita tiga enggau purih puntih kita sebuat. Tu jata ambi dei penuchuk sanggul aku tu. Pia ku iya neh dinga kita, ku Simai Bunsu Baya nya tadi. Peda te tarit iya wai ari sanggul buak iya laban ke tadi nya ba cherita kita enda ke buak sida nya panjai-panjai tapi nguya nya aja ke. Nama tu eh buak iya nya ke degelung ke iya deh. Panjai ko wai. Iya buak iya nya deh buka ko. Enda nemu ko pemanjai nya bisi tujuh kaki ko pemanjai buak iya nya. Neh bungsu baya nya simai nya tadi. Suak ke iya nyadi tu jata ku iya ngambi ke dek nemu. Tu meh ku iya taring niang aki aku suba ku iya. Nya meh mata tudeh jata meda pa manyai manyai taring nya wai taring baya nya meh te sepemaut enggai. Apu dinga kita bekeni ku gaya utai sepemaut enggai bah ma sepemaut ga chukup enti nya sepemaut enggai nya lebih ari sepemaut neh. Pia ku iya nyuang nya tau ambi deh tau jata ku iya nyadi seh enggau suda nya. Keris kedai mimit sama bebagi meh kita sebuat. Pia madah neh dinga kita pemanah Bungsu Baya tu Simai tu neh. Nyadi ngambi kedi nemu deh jata Simai Seh ku iya nama kebuah entara kitai mensia enggau baya tu deh enda tau ngemedih ke pangan diri deh laban tu meh suba ku iya ba lubok bawang lubok. Nama tu lubuk ai kitai tu ya bisi kala nyadi kelia. Pia ku iya madah. Maya nya suba ku Simai madah aki aku tu suba ku iya. Saleh peda anak mensia neh nyu dempa iya. Maya nya suba deh ku iya madah. Nya sinu aku masa mechah jerita tu deh. Aki kami nya sigi amai saleh amai amai. Nyadi taring tu suba laban aki aku tu suba ko iya nyo mati deh mati laban anak mensia laban iya saleh. Ngan nyadi laban kita anak mensia baka nya meh kita saleh. Mati meh kita laban kami. Laban kita puni engka nya ko reti iya. Maya ning aki ko tu deh raja baya ba lubok mawang tu deh au lubok engkabang tu iya raja nguan ai kita tu suba ai kitai tu. Pia ko Simai madeh. Maya nya suba ko iya aleh aki ko bichara nyadi. Iya mati sebedau iya mati nya deh taring iya suba dichabut. Siti dempu kami, siti dempu anak mensia ngambika kami ngelala suku sakat anak mensia ke dempa. Aki kami nya suba. Nya meh janji kami deh bichara enggau anak mensia ngambika kami enda ngachau kita sengapa. Kebuah tu deh nyu enda temu kami agi purih pantih sida tu suba deh. Tang meda pemanah kita tiga tadi ga udah ngemai kami sebuat beribun enggau ngiga ikan pia mega mansai. Nyadi tu suda jaga dek manah-manah tu. Pia putih tuai wai mekat suda neh. Laban aku tu ke iya nyu udah tuai ke enggai ke nadai orang ngibun tu ila. Jaga kita manah-manah laban kebuah iya tu taring aki aku tu nyu pulai nemu mulai kediri ke. Enti nadai orang nyaga deh laban orang purih puntih tu enda nyu enda temu kini agi engka nyu udah nadai purih agi mih iya. Nya iya pulai ngagai kami. Pia ko Simai madah ngagai sida tiga. Sida tiga ko nyo rangap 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 wai ninga cherita Bungsu Baya Simai nya tadi. Neh. Ngambika kita tiga nemu pia ko iya. Nyadi diatu dek ngibun iya jata ko ibun manah manah. Enggai ke nyo ke bukai ila deh. Pia ko iya madah nya dinga kita. Ai nyinuk amai ga rindu ga ninga cherita ne wai. Nyadi ba kita sebuat tu nadai tai nyelai peda ku Isah ngudek bekenya mega ngudek ke nya ga jata ku iya. Tang ngudek tu sudah bisi nyelai mimit ba kening ditu. Enti nunda ke iya deh pulai legi dek tau ngintu diri empu tauka nama utai salah da kereja kita tiga. Pia ka aku nya asai-asai meh nama pengawa kita enda mensia enti kita begiga, enti kita bejalai sebelah kampung, enti kita bejalai sebelah ai nama enda kini. Pia ku iya madah wai dinga kita neh. Bunsu baya tu ngai nyadi kumbai kitai antu ai, antu antu ga nyadi bunsu baya tu bunsu baya ga. Mayuh manah ti ba cherita kitai tu deh iya baya tu mayuh nulung bansa kitai mensia neh. Nya ku tu rindu ku datai ba kinya tu nama tu ba tusun siti tu. Laban nya bisi kala nyadi ba dini dini ba menua enti kita ninga ka channel Siput Belang tu. Uji peda kita bisi enda kini sama-sama asai baka cherita ka di tusi ka ku tu deh. Neh. Beh jata sudah iseh ngudek sudah ingat ngudek tai ka dipadah ka aku. Ko Bunsu Baya Simai nya madah ke tadi wai. Au wai ingat aku tai padah ka dek nya wai. Pia terima kasih ngagai dek wai. Ku iya madah. Eii nadai nya deh nama. Ngarap kedai ngintu diri meh kami sebuat tu. Ka mupuk kami tu iseh jata, ku iya. Pejam ke mata kita sebuat. Engka kita tiga ke nyu takut meda kami tu pia ke. Kami tu dia kami tu sigi diau ba lubuk engkabang dia deh ngambika kita nemu. Anang ngachau kita utai sebelah nya deh enti ka begiga ikan begiga nama. Nemu kita bekeni ku sampi kita, bekeni ku pengawa ke patut, kami sigi peda kita bisi baka kita meh kami tu meh ke pansut-pansut. Pia ku iya madah nya, dinga kita pemanah nya nih, ukai nya ka ngachau mayuh baya ba lubuk engkabang nya dia. Sigi nadai enda nusi ga orang ga, ko cherita tu ditu madah nya ke ditulis Juwius tu deh, cherita ke ditulis iya tu. Nama agi deh, enti baka nya mupuk kami wai. Ingat ga jaku ke dipadah aku ngagai kita nya enti sema kita tiga bisi penusah tau nadai salah deka ngau ka nama aku da dara bajik, ku iya Bunsu Baya Simai. Nya agi ingat kita tadi au. Nya ke nya ngambika kitai sama nemu magang enti agi bisa diatu tau meh nya diguna kitai nuai ti kitai geli bejalai sebelah ai. Ambo aku aja meh nya laban tu ke cherita deh. Engka agi angai nyadi kena pia kini. Nya uji kitu mata kita tiga. Aku mampul la dulu. Ngambika kita tiga enda takut agi meda kami sebuat. Pia ko Simai tadi weh madah ke sida tiga. Kiya ida bisi ati ke takut sapa enda takut nyudah nemu iya baya enda leh kiya te nyudah dempa iya. Laban tudah suda ke semek agi ari tudah Bunsu Baya Simai tadi iya meh semek kiya deh nama deh nyuba baris sida tiga. Te dipampul sepi te chelap ai agi mata sida tiga nih udah dipampul tudah. Bunsu Baya tadi nyepi te chelap mata meda utai te nadai peda ko maya sida iya ke jelek peda ko baya ko akai enda nemu ko mayuh mayuh sebelah ai nyo ba tulung iya ko bala baya nya tadi neh. Nya meh sida ni ke nya kaki ke nyebut getal getal meh penakut nakut ko meda utai pemayuh mayuh bala baya ni baya mit iya ga panjai panjai ni ga baya ke besai ke besai nya ke mayuh agi nya neh. Nya kitai pulai ngagai kitai ke pun tadai au ai bala madai ngambi kitai nemu. Ninga deh jaku sida tadai deh bala bunsu baya nya ke ka madah kediri empu ngiga kayu api kena berapi nya reti iya. Nemu kita kala ga aku tu suba ninga cherita deh maya ba cherita tusi ba tulis orang deh. Kala ga aku tebacha ke nya ne ba manang-manang ke berita deh bisi ba bup manang uji enti bala kita ke nemu iya ka cherita tajuk baya semua nama tau kita meda dia. Manang ke enggau mensia ke debai orang belian ngagai menua Bunsu Baya kin deh ke meda ikan ko nyu betegaring ko. Peda sida iya kayu nyadi peda ko nyu ikan tuman magang-magang ikan belau magang-magang. Ko nya ke kayu api ko bala baya busu baya neh. Nya meh nya ke depeda sida iseh sida suda enggau jatan tadi ikan ke bukai nya jejok ke tisi nya neh. Nyadi ikan tuman enggau ikan belau nya baka undang te nya ke debai sida nya ke kayu api ko sida. Ninga kita madai nemu kita nya meh kebuah iya dini enda lain ari kitai mensia tadi deh. Peda sida tiga meh sida ke beribun ke nya. Neh. Pulai baru kitai ngagai cherita kitai kendal ni. Nyau ngenang tudah suda. Tudah suda tu enggau sida tiga tu nyau bisi irau ati mimit wai. Nama kebuah irau ati mimit jaku nya neh. Laban munsuh baya simai nya tadi udah madah deh. Enggau suda tu bisi ti nyelai mimit ba kening ku iya nya. Nama enda kini penyalah sida tiga tu. Tang nya ke enggau suda nya ke nyau ke kena bisi puni udah. Nya baru sekali nya enam kali agi nentu berapa manih ba kitai mensia. Au ngambika kita semua ingat cerita sida ila enda ingat kita enggau suda nya udah sekali enggau isih enggau jata nya bedau. Ke nya ku iya neh nyelelek sida tiga iya nganti nganti kitai ke nusi cerita tu deh. Nama deh madik, kitai nya pulai ngagai cherita kitai empu tadi sida tiga, sida Iseh, sida Suda tu tadi beperening wai. Laban baya bala baya nya tadi nyudah mupuk nadai deh peda sida iya agi. Pulai ngagai lubuk engkabang kin meh nya. Tang utai ke ngasuh sida tiga tu berati deh nemu kita nama penyalah sida tiga eh. Maya sida tiga ke begiga. Sida tiga asai sepi aku nadai nibal ke ikan tauka undang semua nama ke antu rua, antu kepapas. Nadai sepi aku sida tiga nikau ke utai nya neh. Nya nya yang ngambi ke kita ingat neh ba cherita kitai anak mensia tauka cherita kitai Iban neh. Enti biasa kitai begiga dalam kampung sigi bisi. Sigi nya utai patut da kereja kitai dulu ninga bala kita au nembiak au ngambika kita nemu. Lalu pia mega deh penyeleh suda tu nama kini ulih kita berati ke ba jerita kitai start ari pun eh sida ke nama tu uhh sida ke beribun lalu pia mega sida ke ngiga ikan nya tadi deh. Nya nya meh iya. Ndai ko sida ti nya tu ko suda tu madah. Mupuk meh kitai wai, lalu nyudah laun amai ga hari tu. Nyau tengah hari. Pia ke tuai. Nya meh mayuh sida tiga ke bebasuk ke uyut sida iya nya deh. Pemansai sida iya sebuat nya. Peda ku taging ke kechit tu deh ti nya ikan ke da deh. Ba iya munyi ku cherita ke aku madah tadi. Iya aku ke nusi ke kita ikan nya te luput-luput aja deh. Meh sida ke beribun nya neh. Agi mayuh idup ikan nya. Rendam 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 mega sebuat peda ko tudeh nama to ikan bukai nya pekenya ke agi mayuh mayuh ke agi idup te neh. Tilan ke ulih iseh nya pekenya ke nyu kual kual ke tudeh tudeh tuai deh. Nama agi deh nyu rendam tuchi sida sebuat pulai meh sida sebuat deh nadai nama nama meh sida ke buat te sida meh sida ke pulai nyu nadai meh munyi siko ai. Sida iya neh. Udah meh ti nya nya ikan sida udah dituchi sida iya pemansai sida nama tangkup ba pala sing keda nyema ga meh sida iya sebuat deh pemansai deh pulai meh sida sebuat deh laban hari nya udah laun endar deh. Datai sida di rumah din nama ke biasa meh pema kitai ke datai. Uyut kitai deleka kitai adu kitai semua nya betukar gari nyu kadang-kadang enda ga orang lalu bebela ke ikan. Enggau sida tiga tu baka nya ga wai datai deh enda lalu bebela sida tiga deh milih ikan. Ni ikan ke agi idup simpan sida iya ba tajau deh tajau lama kitai suba nya baka nya meh nya. Udah nya keda nya ika nyo udah luput nya udah mati nya engkah sida kediri. Laban nya kalau mayuh dini nya lah empa mega magang ne pia ko iya madai nadai tempa ke nya. Iya ke agi idup tu tadi dia debai sida tiga iya sama tetupi nya. Ba sebelah tajau ke besai-besai deh simpan ikan udun, ikan belau enggau tudah suda tadi baka nya mega enggau tudah tuai. Laban rindu meda ikan tilan ke burak aku nya tadi dan nadai kala da peda sida sebuat da tupi tudah suda enda da bunuh simpan ne dalam nama tu sida empu sarang ke besai nya deh benda besai sida ne. Baka nya ka nya deh. Enggau seduai nya baka nya ga nama agi deh gaga meh sida tiga bulih nama lawa ke ulih sida sebuat deh. Ndai baka ni ko berita bala orang bujang tu deh lama enda kitai nadai ninga nama enda ke pengawa sida tiga nadai sida sebuat sama belelak meh nya dini nya alai begiga lawa lama lama pia meh nya. Nama deh bala orang bujang. Laban sida enam tu deh sigi tai baki iya deh. Baka sida tiga nya mesti begiga ke lauk deh. Jarang enda bebeli pangan diri iya. Nya kitai pulai meh nya. Pulai ngagai cherita kitai ke pun deh ngening bakih sida sebuat sida enam tu. Nama deh sama meri sulu pangan diri sulu meh nya bakih deh ku deh. Sulu ka nyereti pangan deh jaku kitai Iban sulu baki iya. Jaku sinu kitai deh enggau pangan diri. Pia ku iya anang salah reti kan enda munyi ku kitai deh. Nama bagi indai mayuh enda ulih kita tiga ne wai. Pia ku sida sebuat nya. Terima kasih wai meri kami. Pia kami tiga tu deh mindah sehari tu derumah aja ngadu ke utai. Ngadu ke nama tu tanju metu. Pia ku sida ngadu ke atap meh nya pia ku sida tiga nya nau nai ngawa wai. Nya meh tu ulih kami sebuat. Ni ku kita sebuat meh mandua pia ku sida tiga nyin ga manah ngagai sida tiga. Nama ga tu cucu amu orang bujang wai. Ne beri bala indu dara lawa ngan jadi enda neh. Ipa pemanah iya meh nya. Bah ke ni ku kitai tu deh. Ketu kitai ke dulu ditu meh cerita kitai au. Di ba hari bukai kitai neruska. Nama tu channel siput belang tu baru au enggau cerita kitai tu. Lek ke sida iya makai dulu, lek ke sida ngadu ke utai nya dulu. Ila kitai nemu nama kebuah enggau sat enggau suda tu tadi deh. Iya ke dipadah ke Bunsu Baya tu bisi ti nyelai ba kening iya. Ingat ka au ambi ke kitai nampung cerita kitai tu ambi ke cerita kitai tu lubah ambi iya. Pia ko sida ke komen ngagai aku anang kelalu laju deh mesti bisi nya ngasuh laju bisi nya ngasuh lubah ni ke titih ke aku deh neh anang anu au jaku tundi ku megang neh enti bisi cerita ke baru nadai salah kita ngirum ngagai aku au ka whatsapp ngagai aku email ngagai aku ba komen kita ke baruh deh au jadi nang ketu dulu kitai mandi betemu baru kitai ba channel Siput Belang au maya hari ke udah dipadah aku. Terima kasih aku rindu ke kita semua bye.